Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól social media estemal goródde hítara, ya social media estemal no goródde hítara, ya Arkanor zobinor mazé, wotonor mazé asó, ya Bangladecor hijrotor zobinor mazé asó, ya dec bidecor mazé dorbodori hálotor mazé óigiyoi goi de héra asó, hér bútore muiyó riya. Acá gorír bekkún bála tákibolla dua gorír, kessú bála nái, baadiyó bála no tái, baadiyó bála asé, héen hoó, baar decor citizen mitizen, ikká tikká, uikká tikká, baáre tái zaibolla, héndilla hudun niyot gorér. Hakikotor mazé gom nái, woton no táile gom no tákibo. Toi gom asé buli hoi aró bekkúne héndilla sonna dorodde hozon táibo. Dua gorí de onora bekkúnore sóiyi buzíbolla, sóiyi mozin wotonor muhábbot foida goríbolla dua gorír. Kessú hotá hoitó saidde, hár Rohingyar eriya, ér bútore moróddo. Arkanor zobinor zulum, añára de 1942 Mokka haçahaçi hoiyé de fúinni, hakikotor mazé musolman haçahaçi endilla fúnilam. Zulum hon cónor lóti óiye, ya zulumor mukabalar mazé hon hon uçíbolla kucíc goijjé. Iín kessú agor woktór hín no dekíleyó, fúinni tó murobbi ekram ókkolóttu. Ehónor hálotor mazé kessú na kessú dekír arusu dóra. Arusu foijjonto 82 lóti dekír, kessú mukammal no dekíle héto buddí no táileyó ehón 90 aite aite bekkún dekí félaiyi. 90 aite aite Bangladecor mazé arusu hon hálotot accíl, hon hálotot ham goijjé, Bangladecor mazé hoddúr facility diyé, hítara hoddúr ham goijjé, ín dekí. Ehón onoráre hoitó saidde, zedún Rohingya dec bidecor mazé asó, hákikot hók hotá hoóde yían hoó foribó. Arkanor zobinor mazé zedún party uçíbolla kucíc goijjé, zedún zulum ókkol óiye, hér bútore Arkanor zobinor mazé uggúa self defense goríbolla party uiththé dé, híba zobinottún uiththé dé, zobinor mazé field toiyar gorí, zobinor mazé fight goríyaré héndilla uggúa uiththé dé, híba óilde ARSA tonzim. Híya baade zedún tonzimor murobbi ókkol buli hoiyaré pec óiye koumor muúntun. Zedún tonzimor murobbi hoiyaré pec óiye, hér bútore baádur morotfua, adob akhlak ola morotfua, eklas ola morotfua, gairot ola morotfua, dahá giyé dé Abu Ammar Jununi, zibá asé Háfez Ataullah sáb híba. Hér bútore din buzé dé, duniyaiyó dekí baade din buzé dé morotfua, barik morotfua dahá giyé dé híba. Allaye híbare hefazot gorók. Allaye soforor madda ya zeén diyé, aró muúmikká soforor madda loiyaré koumor mofaadot mazé ham goríbolla Allaye toufik douk. Ehón aiyédde ARSA tonzim hoóde híbar zibá Amir al Muhtaram Háfez Ataullah sáb asé, híba ekkán hotá hoiyé. Onorá bekkúne zetará gail dór dui ekzon, gágguwor hítarayó hoi faro, zetará support gorór, hemayet gorór hítarayó hoi faro. Hoi faro de honnán ARSA tonzim hoóde híba zodi híbar mofaatolla, nizor mofaatolla, koumor híyanotor héndilla zodi honó ekkán ereda táker en hoóde óile Allaye híbare hálak gorí felók. Tuáñra bekkúne amin hoó. Amin hoilé no hoiléyo zuban ziyán alfaz zubanottú niyalaiyé, híyan Allaye hálotor saiyé kobul gorí felaibó. Héndilla. Ehón buzá zadde, alhamdulillah, alhamdulillah, ARSA tonzim hoóde híba koumor mofaatot Allar waste de híyan sabut fura koume faiyé, zibá añdá óit fare híte no fa, zibá bekuf híte siní no fare, zibá begairot híte buzí no fare, zibá buzdil híte siní no fare, héndilla mikká mamela, zibá gairot ola, zibá gairot ola, zibátte akol asé, zibátte suk asé, demak asé, íbaye buzí faijjé. Arkanor zobinor mazé dui dara suri, ya ek dara suri, maz basé de héndilla ekkán suri nai no fare de zagar mazé, Arkanor zobinor mazé Allaye híbare, hítarare sabetor mazé raikké kiyá, Allar waste ham goijjé de hotólla, Allar waste laimmé de hotólla. Arkanor zobinor mazé ziíne foraleka ola buli hoiyaré baár decor mazé settle óibolla mehénnot goijjé, settle ói giyé goi, hítara baár decottú zodi Arkanor zobinor hókdar kualar héng hoódde óile, lekin zobinor mazé ze morotfuain tái faijje, ze morotfuain de maa boinaindor bodolar mazé Arkanor zobinor hókdar kualar laçí dóri faijje, hítare morotfua hoó, híbare baádur héng hoóde, híbare cíkkata héng hoóde, híbare buzóiya héng hoóde, híbare gairotala héng hoóde. Baár decór mazé ar zonor háñcot tákiyaré hítare gairotala yó nohó, baádur ó nohó, zanoiya yó nohó, buzóiya yó nohó. Buzóiya héng hoódde óile decólla gorá foribó, buzóiya héng hoódde óile koumolla gorá foribó, buzóiya héng hoódde óile, baádur héng hoódde óile Arkanor zobinolla, Arkanor zobinor mazé mukabalar mazé ze zagar mazé maa boinaindóre zulum ottasar bolotkar goijjé, hé zagar mazé laçí dóriyaré tíya foribó, íbare baádur héng hoóde. Te ehón onoráre hoitó saádde, zetará saport gorór, bicí bála gorór, zetará hémayet gorór, bicí bicí hémayet gorí faribá. Te zetará gali gulic gorór, tuáñráre hoitó saidde, yián hákikot, duniyair mazé endilla hodún wakiya ókkol asé dé, begairot zibá asé, híbaye gairotolar kodor nobuzíbo, buzdil zibá asé, híte baádurer hálotoré nobuzíbo. Górola zibá asé, híbar hálot hono háñccuaye nobuzíbo. Dóura zibá asé, híbar hálot hono zibáye, híbaye hono tákoiyar hálot nobuzíbo. Hé noni? Te hé hísafe ziín arezzonor háñcot mazé zindigi goríbolla báfa sinta gorér, híte góror kodor nobuzíbo, híte háñccua háñccuar kodor buzíbo de. Ére ziín begairotor fuain nosól hodún ziíne ek dana gali gulic gorér dui ezzone, híyan loiyaré ARSAr honó forók noforibó, yá ARSAr amiror forók noforibó, ARSAr tonzimor honó forók noforibó, yá ARSAr sapotaroró honó ekkán forók noforibó. Kiyá? Bokne wala bokta rahega héndilla. Kuttaye hámaha gágguwat táibo, híbaye nohóribo, híba hóri nofaré. Te ehón ére bútore arekkán hotá hoó foredde, zibá uggúa gali gulic goré dé hére bútore uggúa Bangladecór zuban loiyaré hotá hoó dé uggúa Sonaullah hoiyaré uggúa fua. Sonaullah hoiyaré uggúa fua asé, Bangla zubanor hotábattára hoó dé eriya zerbadi, zerbadi. Híte kessú ére gali gulic gorér, híyanor hákikot ki óiye dé, hítar nanaró guccí ziín asé, Miyo Rocid, itarár ekbare 1942 lóti híya baade, 1942 baad, 42 hijiri baade lóti zodi Sonaullar nanaró guccí Miyo Rocidor hándanor itihas talac gorí soór héng hoódde óile, híin óiye dé bodda bodda dalalor tabbe, boro boro tabber nosol híin. Te Sonaullah hoóde híba maar forisoi loiyaré duniyair mazé asé dé, bafor forisoi loiyaré noó. Sonaullah zibá hoór híba maar forisoi loiyaré asé dé duniyait, bafor forisoi loiyaré noó. Kiyá? Ekkán wakiya asé dé ekbar, uggúa, ziín dóro ére YouTube wagairar mazé nodehón né, tor nobi honnúa héng hoilé hoói nofaré, tor din honnúa héng hoói nofaré, héndilla hodún zagar hár zagar mazé cáyed manúic táit faré. Erókom Bangladecór uggúa manúic, saiyó aiptaim nodóijjo, uggúa manúice hoódde sóforot aiccé dé, musáfiri gorédde 3 bosór óiye, fuar umor óiye dé 2 bosór. Toi hoódde to, hoódde mishti hábar, o mishti hábaror hoódde kisór mishti eta? Hoódde amar barit sele hoisé na, maiya ekta hoisé to. To ki gorí hoilo maiya? Maiya kengori hoiye, tor ekkáne to 3 bosór, maiya óiso ki gorí? Hoódde amar bái asé na okáne? Toi amar bái tákile hobe na? Héndilla uggúa hotá. Sonaullah hoóde híba héndilla fua. Sonaullar baf Rengumor mazé zibá Amir Hosen asé, híba Rengumor mazé musáfirit. Sonaullah Hamid zibá Amir Hosen, híba óilde Sonaullar mani, zibá forisoto baf eriya, zibá Sonaullaye baf dhake. Óiye dé hár Hamidullar, Hamid Hosen, óiye dé, híba óiye dé Sonaullar sasar fua íba. Hamid Hosen, Hamid Hosen attuarumi goittó, hé halotor mazé uite Rengumot, itere óigiyoi goi. Toi híyanor mamala ki? Sonaullar zibá nanaró hándan asé, híin óilde beccó hándan, beccó hándan hoódde óile hítara na háram, hálal, hók, ín kessú nosine, ítara tabbe. Ítarattú Moka aiyaré sensí zaigói fare háñtto mariyaré, Borma aiyaré háñtto mari zaigói faitto, héndilla ze honó kiyé aiyaré háñtto mari zaigói faitto de híin óilde Sonaullar nanaró hándan Miyo Rocidor, Sonaullah óilde Miyo Rocidor báifutor góror nati. Hé noni báifutor góror nati. Toi Sonaullah óilde híba uggúa zoura fua. Zoura fua hoóde híbaye ze honó dhila gorí fare. Zora fuain hoóde híin hár zagar mazé táker en hoódde óile híin óilde etimhánar mazé táke. Etimhánar mazé hítararé alon falon gorí baade hítararé kiyór hamor mazé loó, sorkar táker en hoódde óile, dec táker en hoódde óile, hítararé hodún hamor mazé loó alok báfe. Ziín ekbare ziín suk meliyaré boóut kessú gorí fare, suke sai boóut kessú gorí fare de héndilla hodún ham táke dec olattún. Héndilla hamor mazé loó, haré zoura fuaindóre, Sonaullah tarár dol fuaindóre. Ehón Sonaullah hoóde nosól de héndilla, Sonaullah hoóde híbar nosól hondilla zoura fua. Toi íte social mediar mazé age accíl de ek zagar mazé, Bangladecór zobinor mazé, ehón Ruáingga zetor mazé híjorot óiye, ehón Bangladecór mazé Ruáingga asé de asfasé íte zibon zabon gorér. Kiyólla? Hítar nanaré gucciye lou fífi háiye, Miu Rocid tará óilde tabbe. Miu Rocidor ziín báiyor fuain, Miu Rocidor fuain, héndilla báifutain híine, Miu Rocidor Sonaullar mouain eriya. Hítara Bangladecóttu ya Saudi Arabottu manúic zon zar héng hoódde óile, hítaralla Arkanor zobinor mazé baza no accíl kiyá? Hátte baza no táde. Ziíne Bangladecór hóbor battiri Bormáre foóñsa. Ziíne Ruáingga koumor uggúa thim uiththé buli hoó, nami thim uggúa, namolla uggúa zibá uiththé yá, híyanot goré de uggúa thim, RSO. Biznes goré yáre Ruáingga koumor. Híbar hóbor battiri zetará zanaibó, Bangladecór hóbor battiri ziín zinzirar híkka but zañs kiyólla tíaiyé de, Hoksha Bazaror mazé hon obostá soledde híin ziíne hóbor battiri de, hítaralla Arkanor zobinor mazé militarir fokkóttun, asagar fokkóttun, biyamur fokkóttun, baade hítaralla ekbare kúla, rasta kúla, hítara zeén mone hoó gorí fare. Sonaullar nanaró ziín mamala asé, hítara direct Arkanot, Bangladecóttu Bormát za hón hoódde óile, Mondhuttún hácrota zafan hítaralla here, here to honó boita hala fulor ikká gáñthi mathi ikká tikká asé. Toi here hítaralla híin to honó baza nái, direct zai aza gorí faitó de héndilla mikká. Toi acá gorí de zoura fuain hoóde ziín asé, hítara honó din, honó din kiyá hítalla nam forisoi de Islamor, Islamor mazé najayez kobul no. Islamor mazé najayez híin háram. Toi Sonaullah hoóde híbar najayez fua. Najayez fua de hotálla híte sob kessú gali guli cikká tikká híin bekkún gorí fare. Najayez fua hoódde óile nam óiye de Amir Husenor, zonom diyé de Hamid Husene. Hé hísafe ite Rengumor mazé musafiri goijjé, ite mojburan báiyor fua hoiyaré faler, Sonaullah héndilla fua zoura fua. Ehón aiyér de ar hodún ziíne gali gulic goré, hítarar hákikotoré talac gorí soó, ziín social mediar mazé asó, tuáñra hákikot talac gorí soó. Zedún maincé ARSAre gali gulic gorédde asé, ya 30 zon, ya 40 zon. Amerikar mazé giyé héng hoódde óile hítara Amerikar mazé citizen loibar cót ya Amerikar mazé zaibar cót mazé Kiristan loi wada át gorá foré. Kessú maincé wada falon gorér, kessú maincé falon nogorér. Kiyá mojburan, halote mojbur, gadáre baf dhaka foré. Héndilla gorí aré Amerika giyé bekkúnore nohoóir. Yurop Amerika giyé, hér kessú maincé zodi UN-or torfótti zar héng hoódde óile hítara hoór, ite hoór hotá mui larom matá honó boitam motó, gadáre baf dhaka foré halotor uore. Jan basan foros héng hoiyaré hodún maincé, ói, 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 héng hoiyaré ódde ki Islamor din loiyaré mehénnot gorér. Ar kessú maincé hítarar hók adai gorér. Hér bútore Kiristan Habullah hoóde híta asé, Soitalom hoóde híta asé, hítara aró dui ekzon asé. Hítara ki Kiristanor hók adai gorér. Toi ze uggúa insán din uggúat foida óiye, ar uggúa dinor hók adai gorér héng hoódde óile íte zoura, tere zoura. Híinore ARSA tonzimor mazé Allaye kobul nogoríbo, nogoríyo. Ar hodún manúic gali gulic gorédde híin najayez, héndilla hodún thiañ foicá hama, héndilla hodún najayez maincór nosól asé, hárami háiye, hárami hábaiye, héndilla maincór fuain de ódde ARSA hoóde híbare support gorí nofaribó, ARSAr lage de bála hotá hoóiye nofaribó, hoói nofariyó. Kiyá? Ítarar baf maiye sóiyi geza no hába, zonom zodi borabor diyé hoódde óile geza borabor no. Hé hísafe ítara ki goijjé? Geza borabor no, háram geza hábaiye, híyan loiyaré hítarattún ki óiye? ARSA tonzim hoóde híballa dua goríballa Allaye hítarare kobul nogoré. Hítarare bála hoibálla kobul nogoré, hítarare honnór mazé gali gulic goríballa, híyanor mazé Allaye hítarare híyanor mazé raikké. Zodi hítara zodi kobul óiballa koumor hátire, koumor fúañti zodi kobul óiballa saár héng hoódde óile tará ói nofaribó kiyá? ARSA tonzim hoóde íba uggúa endilla pak tonzim, háram thiañ hámade híte híyanor mazé zai nofaré. Zodi híyot tái baade hárami thiañr mazé zodi théng golai diyé héng hoódde óile ítate back out ói zagói, automatic. Héndilla sabut fa giyé onoré faiyó. Sukore ekka gorí ekka ekka atai ore dilore de sukore fit gorí ar atai uta saiba. Ziba here Ruáingga hísafe Arkanor dorot loiyaré honó boitta mui Arkan nahán hoiyaré honó uggwá hére support óiye, lekin híte cóitanor dukat foriyaré hárami hamor mazé giyói, automatic híte ar sáte boycott ói giyói. Héndilla wakiya talac goríyaré só. Ehón zin manúic ódune hoódde hoóde Saudi Arobottún bodda bodda thiañ diyé, folana, dosana héng hoiyaré hodún manúice awaz der. Hér bútore uggwáye hoóde aññí 2 lak diyé hoódde, híte uggwá borki maitto sail age hoiyóm mui, híte hodún zuwa kélar thiañ loiyaré, zuwa kélar thiañ loi, híte hárami hamade manúic, ezzonor de bula butki mari, hére goliyaré, héntu kissú tuliyaré háibolla ARSA ttu nam diyaré, ARSA r namor mazé híte goli, dhoóñr gal miliyaré, ure zuwa kélar thiañ, ére zuwa kéla buli táijje, lotari kéla buli táijje. Híte híba loiyaré, ére uggwá lotari kélai só mane, ére kélaibolla sail, híba ARSA r héça hottú thiañ no doto, híte thiañ híba Bangladecor mazé foóñsaiye, Bangladecor mazé fotómot thiañ híba fúrai giyé goi, híba ARSA r, uggwá ARSA r cóhid óiye de héndilla uggwá cóhidor fuaindor dóilla onna fari híba kiyá? Híte hárami thiañ ARSA r mazé kobul no. Hé noni? Yián híte hoi fare. Toi ze hítare dawot dil, híte hoi fare. Toi híte bazar háre, uggwá murobbire bazaito. Lekin thiañ hín tarate diye, dalalore, hítar héça hottú foóñiccé goi. Barhal nam no hoi, nam laile nam ato fusale fariba. Ar uggwá manúic yar bútore hoóde ARSA r mazé endilla endilla, ó mare mui edún support goijjó, mor báiye reke mari félaiye en hoór. Manúic íba boycott óiye kiyólla, hítar báiye Arkanor zobinor mazé Mog babir dalali goré. Yaba tabletor agent, híte hére thiañ añçai no fariyaré baár decor mazé thiañ foóñsaiye, haré foóñsaiye, báiyor hére foóñsaiye. Báiye cóitanor dukat foriyaré thiañ híba loiyaré miya félaiye. Miya félaiye motto automatic hítattú ARSA ttu boycott ói zagói hoijje. Automatic ARSA ttu boycott ówa hoijje, hítar galottú gail niyalaiye, hítar galottú fuañijjar hásil no sa, hítar galottú endilla, ín Allaye goraba, bekkún Allaye goraba de. Mane, hé noni, hítar báiye gáñthir mazé fori táke, oinno maincé uggwá kura rakí no farer, hítarottú 450 goru rakí fare, oinno maincé uggwá sól rakí no farer, hítarottú 200 muc rakí fare, oinno maincóttu ekkani zobin rakí no farer, hítarottú sair dun zobin rakí fare, kiyólla fare de ín? سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے نا؟ Héndilla mikká buzíba diriya. Toi gáñthir mazé neçi táke. Toi zettór mazé ekbar, duibar, tinbar, sairbar enzar ókkol di baade yó gáñthir mazé un diya foribó. Hére Mogor fuain, Bormar fuain, hín ikká aiyé, agor zobanar mazé Mogor héndilla bura maiyafuain ókkol gáñthit zaito de hoi faittam, añára fúntam. Ehón itará ki gorér, Mog loi gom óibolla buli hoór, musolmanor gorib maincór zer fuain de. Toi gorib maincór zer fuain de, gorib maincór morotfuain no biya niki, bana maiyafuain biya ne? No to, morotfuain Allaye hítarar feçor mazé diye. Toi ítara hoódde moukar mazé faida tuli fela foribó. Ehón zetór mazé Moge kessú gorí no farer, Bormaye kessú gorí no farer, tabbe goríye tabbe gorér, haçiye haçi felo. Tabbere haçi felo, ere haçi felaiye, haçi felaiye, ere honnanor mazé fir dhoóñr ganor mazé, ó de ARSA maijjé de, ó ARSA maijjé de, en hoór. Toi ótolla hoitó saidde, zedún báiyain ARSA supportor mazé asó, Allaye onoráre hoyat daraz gorouk, jaza háir douk, buzíbar madda diye, incáallah onorá buzí faror. Toi hé hísafe Arkanolla, Arkanor zobinolla, ya Arkanor Ruáingga koumolla, toi hé hísafe onorá mehénnot gorór, Allaye onoráre toufik douk, Allaye onoráre sabet kodom rakouk. Zedún manúic ere kuttar del gá guwádde asé, dui ekzon, aññí ARSA support goijjílam, Daeshi, héng hoódde óile, hítar báiyor ata ARSAr nam estemal goráiyaré, hítar báiyor ata faida tulaito saiyé de hotálla, yián ARSAr Allaye kobul nogoré. ARSA hoóde íba pak tonzim, híba Allar waste, Allar hátire laimmé, koumor hók loi dibálla hoiyaré laimmé, nizor hók loibálla hoiyaré laimmé, hé halotor mazé Allaye taráre sabet raikké, Allaye hítararé moksódor mazé kayem raikké, hér bútore tarár nam estemal gorér héng hoódde óile, yián Allaye kobul nogoré, beforda gorí féla. Zedún manúic ere aññí ARSA support goijjílam, añár báiyore maijjé héng hoódde óile, hítar báiyore faijjé maijjé de, hítar ekene maijjé. Kiyólla? Gorib maincór zer fuaindóre hítar zer fua no de gáñthir mazé gorib maincór zer fua de dhali de de bóle. Híanolla egena gucciye mari féla. Mari félaile horé bazai de, fit ekkán ziyán dhoóñr asé de, híanor mazé bazai de. Toi bisar faibo, baade koum ki goré de, mani ektelaf goríye bec ói zaibo buli táre de. Lekin support goríye Allaye zeto to bec gorí félar. Zedún gaggúa de kutta accíl, híyatte ar baré ar uggúa de kutta no. Óde de kutta zin gaggúa ya bhokne wala kutta jitna tha utna reh gaya. Hé noni, zedún gaggúa de kutta accíl, hédun asé de, ar bolke kessú héntu homiyaré aigiyé goi. Toi acá gorí de onora zetará hemayet gorór, woktóre buzó, woktóre sinó, halotóre buzó, halotóre sinó, siní baade Aññí age support goijjí deri, ehón híyattú aró ek kodom baráile ki gorá foredde? Aññí age hémayot goijjí deri, híyattú aró dui kodom baráiyore añáttu ki gorá foredde? Héndilla ekkán wokto aiccé, woktóre siniyóre muúmika kodom boçó, Allaye onoráre jaza háir douk. Kutta ókkole gá guwádde hítara kessú gorí nofaríyo, nofaríbou. Kessú gorí nofaríyo, ARSAre zobinottú háthai nofare, nofaríbou. Zodi hér bútore Ruáingalla ador asé, zobinolla ador asé, héen hoódde óile, ARSAr amiror muhtaram Háfez Ataullah sáfe bare bare dawot ókkol diyé, Hér zodi honó uggúa báiyottún, honó uggúa tonzimottún koumolla furer héen hoódde óile, tóuwa istekbar goríyare ARSA tonzim loiyare mili ham goillé faribóu. Yá honó ek cárottún ARSA Arkanor zobinolla eklasor sáte ARSA tonzim loiyare ettefak óiyare, yá hítarallói mocwara goríyare honó edda hoto ham goillé faribóu, híin amir sáfor dawot asé. Lekin zodi ARSAre furaibálla buli hoiyare kutta ókkole gá guwár héen hoódde óile, ageyó kessú gorí nofaré théngor tole, añçur lamat, ehóno añçur lamat tákibou. Acá gorí de buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.